안녕하세요, 세미브리게로스. 지금 이제 아바타르가 태연맨 жақында Хэллоуин, то есть бұл алдыңғы жылы уже бір, бұл аватарға уже бір жыл болады. Хэллоуин негізі 30-шы октябрь ме еді. Бұл бір фотошоп тобына конкурсқа аватарға жасалған болатын. Бұны бірақ бізде голосование өтті, админдар арасында таңдау болды. В общем, арт аваларға менің веб абам жетпей қалды. Бірақ мен үшін бұл аватарка өте әдемі аватарка. В общем, өтпей қалды дегенде голосованияда да болмай қалды. И не істейміз енді. В общем, Хэллоуин. Мен бұл жерде барынша дизайнерлі тұруға тырыстым, бірақ мен үшін бұл әдемі аватаркалардың бірі болды. Если қарап өтетін болсақ, мұнда көк түсті және көк пен сары түсті негізге алдым. Мен көп исходниктерді іздедім интернеттен. В общем, тапқан мен бірге істедім. Бұл жерде получается яркость, контрастность емес, цветой тон, насыщенность қосқан екенмін. Вау, просто у меня нет слов. Бұрын жасаған идеяларымды мен біраз уақыттан кейін қарасам, бұл мен үшін өте керемет болып көрінеді. Қалай мен осындай нәрсені жасадым деген ойлар келеді. Бұл же негізгі түс сары мен жоқ сары емес, қызыл сары мен көк, ашық көк, фиолетовый, тағысын тағы сурет түстер қолданылған екен. Тайонның екі сурет, үш суреті. Вообще мен бұл жерде дом қиып алып оны ана жерге қою керек, өйткені слишком пусто көрінетін сияқты. Білмеймін, бірақ арт авалар ол жерде керемет болды. Менен де керемет жасаған арт аватаркалар болды. Арт аваға мен онша емеспін, олар сияқты мен сызып істей алмаймын. В общем, оны фотошоптан істей ма білмеймін. Көбісі пикс арттан істейді. Пикс артты мен өз басым үйрене алмай қойдым. Маған ыңғайлысы, ең ыңғайлысы сол фотошоп болып келеді. И былай иә, достойный авалар болды, бірақ маған арт авалардың минусы ұнамайтыны, слишком темный қылып жасайтындары. Мен оны темный қылып жасай алмаймын, и менде олар сияқты әдемі арт ава жасай алмаймын. В общем, маған көбінесе фотошоптан жасай алатын болса, онда көбінесе ұрық қарау керек и арт аваға көп көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Өйткені қазіргі жасаған арт авалары менің онша емес. Негізі соңғы жасаған джиминмен арт ава керемет шықты, если былай қарап отырсақ. Иә, пабликтің аты K-pop Photoshop Secrets. Негізі былай тень бәрін күшті береді олар. Конечно, олар менен мастерлер. Менен шыққан, менен қарағанда менен өткен мастерлер десе де болады. В общем, мен главное участие дейді ғой. Мен ешқандай өкпе білдірген жоқпын. Бірақ бұл аватарка болсын босқа қалмасын деп мен как раз октябрь болғаннан кейін осы аватарканы қойып жіберейін, то есть видеоға салып жіберейін деп ойладым. И в общем, сіздер осыны көріп отырсыздар. Енді бұл босқа босқа кетіп қалмайтын болды. В общем, Тэйонды мен өзім таңдадым әдейі. Может, кейбіреулер жұмысқа емес, аватарға, адамдарға қараған шығар, бірақ мен үшін Тэйонды алғым келді и Тэйонды қолдандым. Конечно, мен жерде біраз нелерді көріп тұрмын, минустарды, шаштарының крайлары. И там кішкене мен не беріп жүргенде болушы еді, бірақ ладно, ничего страшного. В общем, главное участие деп қатыстық. Маған осы жұмысым ұнайды. Хэллоуинді біз енді, конечно, оны тойламаймыз, но в общем, басқа адамдар оны как бы символ ретінде, қызық ретінде, кішкене не істейтін шығар, көңіл бөлетін шығар. А так мен оған онша көңіл бере бермес екенмін. Сонымен сізге бұл жерде бәрі түсінікті, ешқандай қиындық жоқ. Просто фон мына жерде көк түстер және күлгін, какой күлгін, қызыл сары түстер қолданылған.
астына мен кішкене нелерді қойдым и бір бір фон ғой мынаның бәрі просто мен ана жерге заливка ретінде кеспен Теоның беттерінің арасына қойдым в общем чтобы Теоның беттері көріну үшін егер де мен қоймасам ол Теоның беті көрінбейтін еді Is it something you can't hide? Is it haunting all the time? Do you feel it somewhere deep? Does it find you in your sleep? It's all you need to know, and something that you can't let go of. Something that's been keeping you They deep inside your soul. Don't be scared of what you're hearing. Let the voices take control. Up your spine, telling you all you need to know. When everything breaks down and there's no one else around, what do you hear? Isn't it clear? Voices deep down low. Back home. It's all you need to know.
в общем сіздерге ұнады деген үміттемін, менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Менімен әлі де бірге боласыздар деген үміттемін. Подписка, лайк күтемін. Мен де әлі де анбоксинг, әлі де альбом жасап, әлі де жалғастыра беретін боламын. Менімен бірге болыңыздар, каналға жазылыңыздар, мен тобыма да тапсырып берсеңіздер болады. Аватарка бесплатна, бірақ бесплатна дегенде сіздер бесплатнайды 3 айдан астам күтулеріңіз мүмкін, 1 ай, 2 ай, немесе 3 ай, еткені мен үлгірмеймін, уақытым жетпейді. Және де айтарым, в общем, сау болыңыздар. Аннян!